Dwi'n meddwl sy'n ei ni, ond mae wedi profi fi rong. Y mwy pwysig mae wedi profi hi yn wedi dod wneud o. Fel rhan o'i waith paratoi ar gyfer pencampwriaeth nofio gaeafol y byd yn Bled, Slofenia, mae Meical Owen yn ymweld ag adran gwyddorau chwaraeon Prifysgol Bangor i weld effaith dŵr oer ar ei gorff ac i ddysgu beth yw'r arwyddion pwysig i'w adnabod cyn i bethau fynd yn beryglus. Mae llyn Bled yn 5 gradd Celsius, felly mae'r tanc yma yn gyfle perffaith i Meical galedu mewn dŵr o'r un tymheredd, gyda help y darlithydd Jamie MacDonald. Reit, dwi'n rhaid i mewn wan. Mae'n oer. Jyst tynnu'r allan o fyny. Ddim yn neis o gwbl. Go iawn, man. Ddim yn neis. Reit. Dwi'n ar bwt yn bal! Iawn. Oce. Mae'n rhaid i Meical ddechrau drwy reoli ein adlu gan fod effaith dŵr oer yn effeithio'r gwad o gwmpas yr ysgyfent. Bydd y monitor am ei ganol yn nodi cyfradd curiad y galon a thermometer arbennig yn mesur tymheredd craidd i gorff. Pan nad yw mewn dŵr oer, mae tymheredd i gorff yn 37.6 gradd Celsius a chyfradd i galon yn 81 curiad y funud. Well done. Di'r core temperature ddim yn gysnu o gwbl, ond dwi jyst yn oer. Mae'n... fatha llosg. Pan mae'r corff yn colli mwy o dymheredd nag ydy o'n gallu greu yn naturiol, mae'n symud gres at y llefydd pwysig o amgylch y craidd fel y galon a'r ymenydd. Mae hyn yn golygu fod y traed, dwylo, clistiau, trwyn ag ati yn dioddef. Mae curiad calon yn cyflymu hefyd, ac mae curiad Meical wedi codi i 126 curiad y funud. Sorry. Ail gwaith yn mor bad. Dyma rhaid mi ddysgu'n un am bled, dwi'n mynd mewn ag allan, mewn ag allan. Dwi'n newid yn dechrau man, jyst yn cynnesu. Rhaid bod wedi gledu, achos mae'r sawer yma yn hollol oer. A mae'n boeth iddo fi. Mae'n hollol boeth. Dwi'n meddwl bod wedi colli mhen. Mae Jamie newydd ei wan, mae y core temperature wedi mynd lawr ers dwi wedi gadael. Wel, ers dwi wedi mynd allan o tank. Dwi'n mewn siower wel o gynnas os ydych chi'n meddwl. Sa fo yn codi. Gyda Bled yn nesau, mae amser paratoi Meical yn bryn. Nesa, nofio dŵr agored o Wynedd i Sir Fôn, ond mae'r tywydd yn fygythiol. Dwi'n fod i demptio i nofio yr afon Fenai o'r ochr yma i'r ochr arall. O fel ydych chi'n gweld, tydi ddim y tywydd i wneud heddiw yma. Mae'r tîm cynhyrchu yn siarad o'r Jamie wan fod i'r arbenigwr, a mae o wedi dweud, dda ddim chance amdani heddiw yma, felly rhaid ni wneud rhyw ddiwrnod arall ymlaen i ofyn. Ydy hyn yn saff? Ydw i'n mynd i fod yn iawn? Be sy'n wedi digwydd iddo fi? Y tywydd wedi gwella rhywfaint ar llanw ar ei orau. Mae'n amser i fentro ar daith o 800 metr. Yr unig beth dwi'n poeni am ydy, os dwi'n panicio yn y dŵr neu rhywbeth, mae'n mynd i lichio fi ffwrdd o bled unwaith eto. Achos dwi'n barod yn bled dwan. So dwi'n gallu nofio mewn dŵr oer, dwi'n nofio mewn llyn dwan yn iawn. Dwi yn meddwl fe rhaid mwisgo wetsuit heddiw yma. A jyst am y rheswm, mae'n dipyn o drac, felly fi trai oeri reit sydyn. Tra bydd Meical yn nofio, bydd y criw yn ei ddilyn mewn cwch diogelwch gydag arbenigwr, rhag ofyn i rhywbeth fynd o'i le. Os dwi yn teimlo di blino, neu dechrau oeri dwi am tra newid yn stroc, dydy hwn yn ras. Dyna rhaid mi gofio. Gyda chi'n lled o amser i fynd, mae pob eiliad o ymarfer mewn dŵr oer yn amhrisiadwy. Mae Meical yn gobeithio bydd y goggles rhain yn hwb seicolegol hefyd. Y syniad yw bod y tint oren yn gwneud i bopeth edrych yn fwy heilog.
Cyn heddiw mae Dilwyn, mentor Meical, wedi bod o gymorth mawr iddo wrth baratoi, ond nawr mae mentro mewn dŵr agored ar ben ei hun, ac mae'n edrych fel dyn unig iawn. Mae gwahaniaethau amlwg rhwng nofio mewn dŵr llyn ac mewn dŵr môr. Mae halen yn fantais amlwg sy'n galluogi'r corff i arnofio yn well, ac mae'r llif yn sicrhau fod tymheredd y dŵr ychydig yn gynesach, ond gyda llif daw curyntoedd cryfion. Ac hanner ffordd i Ynys Môn, mae'r cerrynt yn cael y gorau ar Meical. Tybed os ydy'r gogls wedi effeithio'n seicolegol. Dyna dim o'i o. Dyna ddim o'i na, dim. Sorry, dim. Cewch chi mewn. Na chi oer. Sorry, mwyllio. Ond dyna chi oer. Am reichend yn drwm. Am bod nilai mae'r oer. Slofinia wan, ia. Falle so Westynias wedi bod yn marfer lot cynt na hyn. Dwi'n meddwl mae'n gofyn lot o fo mewn 10 diwrnod, dweud y gwir. Dwi ddim yn teimlo o fi wedi gadael neb i lawr hyn yma. Dwi'n mynd gadael fi fy hyn i lawr hyn yma. Oedd o rhy bell i wneud. Dwi'n deud ers tua 8 diwrnod wan o gallu bod wneud ydi nofio dod adra yn hwyr. Mae oriau ganol dydd yn hir rwan hefyd. So dwi'n mynd i lot o gysgu hen yma. Dwi'n mynd i gysgu ar ffordd yna pethau. Achos da ni'n teithio o Gynarfon i Gatwick ffordd. Tro nesa.